4 sentences a day, studying Korean. Just do as I do. Excuse me, I think I have a cold. 실례합니다. 감기에 걸린 것 같아요. 실례합니다. 감기에 걸린 것 같아요. What are the symptoms of a cold? 감기 증상이 어때요? 감기 증상이 어때요? I have a sore throat, runny nose, and a cough. 목이 아프고 콧물이 나고 기침도 나요. 목이 아프고 콧물이 나고 기침도 나요. This cold medicine will help. 이 감기약이 도움될 거예요. 이 감기약이 도움 될 거예요.